Kalau aku pengennya dapet si Lily. Aku juga maunya Lily sama Sasa. Tapi banget. Oh dia plastiknya udah kelihatan ya. Lily Bukan. Ini siapa? Nana, tapi Nana juga lucu. Aku dapat Nana yang ini. Sama nggak sih? Iya, sama kuning. Lily Emang iya? Lily Iya. oh Iya dia bisa duduk. Tuh dia bisa duduk. kok ini copot bajunya Berdiri. Dia bisa berdiri. emang lemes banget loh banget guys demi Allah ini mah gemoy Banget. bisa berdiri gak? Bisa. Kita berdiri iya Bisa depan dong. sini. Gak bisa gak sih anjrit? Ini kayak gak datang. Hello. Say hello to Cimicit.